Çok güzel şeyler almışsın. Ya. Bizim Kerem. Yemin ediyorum. Ne? Berk ne Yanında diyordu öyle? artı çorap getirmişim de. Bizim ev hiç dağınık değil. Biraz maket malzemeleri var yani. Onun dışında Bu kızı. Bir dakika şu... Bu neydi anlamadım. Benim kafam karıştı. bu benim yaptığım şey değil. Emin misin? Evet. Ucu yamuk oluyor çünkü. Ben kesmiş olabilirim ama ben düz kesmişim. Tam düz kesme, yamuk kes. Tamam şunu al lazım. Şu an kameralar oynuyor sadece. Siz yapıştırın istiyorsanız. Yok sanırım. Şey, Güvenmiyorsunuz baca var burada. Çok sıkıntı. Bacak hocam. Bacayı yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben ama siz Ben bilirsiniz. düşünüyorum. Hayır yok yani 2 tane karton keseceğiz. Ama güzel gözükmez mi? Yazıcıda. Şunları kullanacak mısın? Yazıcıda yapalım. Madem yapmışız güzel olsun. Olmaz. Bak baca istiyorum o zaman. Takibimizi alırız. Kaç tane olsun abi? Neler olsun hocam. Bakalım bizler neler yapacağız. Yani evet, girmiyor. Aynı böyle C++, C Sharp. Hiç kimse onu görmüyor.
çıkartıp yazlığa geçecekler diye düşünüyorum. Yani öyle bir planları var anne. Öyle başlıyorlar. Kolay mı? Kolay mı? Ama kolay mı? Ne senin derdin ya da sensin.